Andri, það er hægt að setja þak á hversu háleiðréttingin er. Það er bara tæknileg útfærsla. En hún verður að vera almenn vegna að þetta kerfislegt vandamál. Já, það hafa hagfræðingar út í heimi bent á líka. Mér langar að koma inn á þetta því þú talar skuldir ríkissjóðs líka. Það verður að endur semja þessar byrðar. Það 90 milljarðar á ári sem við erum að borga bara í kostnaði af þessu. Það verður að endur semja það. Það verður líka að endur heimta ríkis aðstofana sem bönkunum var veitt. Það pilsfalda kapitalismi. Við viljum hann ekki. Bíddu aðeins. Já, rétt aðeins. Nei, bíddu aðeins. Ég fæ ekki að tala neitt í þessum þætti. Ég vil fá að klára. Við viljum líka innheimta arð af auðlindunum sem við eigum. Nei, nú erum við komin í annum á. Nei, þetta, Árni Þór, nei, þetta til þess að lækka. Ef ég má segja það. Til þess að lækka byrða ríkissjóðs.